Kalau awak berenang tu, nan pertamo awak harus pemanasan. Pemanasan dalam artian ndak sembarang-sembarang sade lah, iyo bona-bona pemanasan. Ha, apo nan disuruah dek pelatih harus awak lakukan sesuai dengan anjurannyo. Ha. Anak-anak. Ya, Bu. Ya, Bu. Bu. Yuk. Hitung. Tiga. Empat. Satu. Kosong. Limo. Bu. Satu. Tujuah. Lapan. 10. Baliak. Duo, tigo. Limo. Ha. Malo, ciek. Tu salah, anak-anak. Satu, empat, enam, 10. Ibu bingung kiro. Salah, salah. Hoi, kalian mau berenang atau ndak? Ya, siap, Bu. Mau? Siap, mau, Bu. Oke, siap, gerak. Kencang kanan, gerak. Eh, eh, bagus sampai di situ. Tapi yang kanan, Bu. Stop. Stop, stop, sampai di situ. Sampai situ, lihat. Stop. Siap, gerak. Gerak, cepat, gerak. Siap, gerak. Jalan cepat, gerak. Bu! Awak tinggal ni, Bu. Aku mendorong-dorong. Ya, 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 ya. Ni, ambo buang lah. Kembali posisi semula. Hanafi. Oi, Bu. Baliak, liak. Awas, kurang aja kalian ko. Posisi semula, Bu. Yo, baliak, liak. Maja kalian ko. Duduak situ. Siap, Bu, siap. Sudah elok mana? Kau buka baju kat iko ko. Apo? Buka baju. Iko model baru ko mah, Bu. Baru lu ko mah. Bialah model baru, bialah. Buka baju. Awak surang se, Bu. Sado, loyang dulu. Buka sudah mah. Oh, gagal setel. Kau buat apo? Bawa tas bagai. Iko pelampuang ko, Bu. Tak ado pelampuang tu. Di ma mancing tadi? Eh, awak dek ka baraja baranang, Ibu deh. Di dalam aia deh kan, jadi bawa panciang. Beko ngan ini, di. Ah, siap jadi. Beko. Ah, latak lu, buka baju. Ah, jadi, Bu. Iko sakti, Bu. Iko? Baa kok pakai baju sekolah? Awak pai sekolah, Bu. Ni nak pai sekolah sini, dah pai baranang. Buka baju. Ndak baraja awak baranang tu, Bu? Ndak. Iko, baa kok gaya pai rundo? Oh, pai rundo jako, Bu. Tu, langsung kamari. Yo. Ah, buka baju lu. Apo mode anak murid kampungan kek iko ko? Oke. Ready, sado? Ready. Wah, cepat mulai dah, yo. Ni, Bu. Siap. Sia yang tahu caro gaya baranang? Awak, Bu. Gaya apo? Gaya koncek, Bu. Ah, gaya apo ajo? Gaya batu, Bu. Tu? Gaya batu. Gaya apo? Gaya anjiang, Bu. It's the motherfucking D-O-double-G. Awak gaya apo pandai? Awak sembarang se lah, Bu. Ah, gaya bebas. Pandai ko mah, bebas. Gaya santiang awak yo. Itu baliak, Bu. Ah, cubo praktek. Sia yang pandai gaya masing-masing. Oh, Bu. Ah, cubo praktek gaya batu. Baliak, Bu. Mangapa? Itu gaya batu namo dia, Bu. Tu gaya batu. Apo namo tu? Gaya batu namo dia, Bu. Batu namo tadi? Apo? Apo? Ha. Cubo. Gaya apo pandai tadi? Gaya koncek, Bu. Cubo. Apo? Ah, itu. Koncek hijau. Koncek hijau. Kenapa koncek hijau tapi kau ni? Ndak, ndak. Koncek kamalahian kayak gitu mah. Koncek kamalahian. Indak, Bu. Indak. Itu pipi naiak. Praktek gaya yang bisa. Ah, jadi. Boleh. Pandainya main anjiang. Yang mana mau tu? Kayak anjiang apa, Bang? Anjiang ketek itu. Iya, Bu. Abu, pandai renang kamu? Pandai, pandai. Cubo, ka padusi ko. Awak curang leh. Iyolah. Iyo, cubo. Gaya apo tadi? Ini gaya bebas, ini gaya bebas, Bu. Tu apo kayak gitu? Ini gaya bebas, Bu. Ini dalam aia gaya bebas. Ndak model itu gaya bebas tu. Apo lo yang indak deh, Bu? Fotografer tu ngecek macam itu gaya bebas tu mah, Bu. Fotografer mah yang ngecek kayak gitu. Fotografer di Mungo, Mungo. Ha. Tu ah. Ayo, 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 duduk, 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 duduk. Eh, tahu ibu namo fotografer eh? Ndak. Ijet, Moleka Ijet Cinta. Ya, ya, Ci. Salah sado, kayu diri ya. Bu, kurang seimbang, Bu. Cek lai. Tambah cek lai. Lah, tambah cek lai. Ndak, Bu. Gendeng, Bu. Bu, mano kakianyo ni, Bu? Ah, tambah surang, Bu. Lah. Lah, Bu. Ibu. Perhatian elok-elok. Ibu. Baliak muka. Ibu. Baliak muka. Ibu. Eh, pantiang, Bu, ya. Ha, kayak anjiang, ya. Mirip kayak anjiang tadi tu. Tu kayak ada, Bu. Kayak anjiang namo urang tu. Samo jo kawan aku. Itu kayak anjiang. Iya. Nyok, kalau kayak anjiang ni anjiang benda ya. Kan kecek ni, Pak Anjiang. Indak, Bu. Anak diri kalian ko. Indak, Bu. Ampun, Bu. Hai. Hai. Jadi, mano sanak? Ah, kalau awak berenang tu, nan pertamo awak harus pemanasan. Pemanasan dalam artian ndak sembarang-sembarang sade lah, yo bona-bona pemanasan. Ha, apo nan disuruah dek pelatih harus awak lakukan sesuai dengan anjurannyo. Ha, jan salah-salah. Kalau salah-salah, awak juo beko nan ka dianiayonyo lah. Ha, liau bede. Ha, kalau jalan di tempat tu, yo bona bajalan di tempat, di tempat. Aduh. Ah. Ko ndak masuak ka ma, ndak buliah dah katu deh lah. Apo kecek pelatih deh didongan. Ah, sudah itu, katiko pelatih batanyo, "Apo namo gaya-gaya berenang?" Jawek dengan botua, ndak asa-asa jawek sade lah. Ha, liau bede. Kok gaya batu? Alo ado gaya batu. Udah jo nontok saha namo deh lah kalau gaya batu deh. Ah, sudah tu gaya koncek. Ah, tolong diperancak saketek. Ah, dah katu ha. Siap tu gaya anjiang. Ah, dak porlu baco itu pek Minang ke deh lah. Ha, dak lomak tadonga deh. Tu beko anak anjiang dikecek urang. Ih, pandai paja barenang anjiang tu, anjiang paja. Tu itu urang dak lomak tadonga deh. Sudah tu gaya bebas. Ayo bona yang sesuai. Balah namo deh lah. Ah, tu pelatih nan pandai dongan pelatih deh lah. Ah, kalau pelatih manunjuak, ah, ndak buleh pulo awak mangomen deh. Jan dikecekan pulo pelatih anjiang. Itu duroko awak namo deh lah. Urang pelatih deh, bahormati dek urang ko indak. Neh, ba, pulo lah kalian ka pandai ka latihan sa ndak serius deh, yo bona nak alang deh. Umak den colek kalian nye. Ha. Tak katu ha. Yo bede, kalau berenang gaya dada deh, iyo bona-bona berenang elok-elok. Ado teknik dek urang. Ha, sa nan dah obeh caro berenang, rancak lah les dari kini leh. Pek niak ah, pek utang tobik niak ah. Banyak urang malatih les lah, datang pek niak lah. Bisa awak pandai berenang, ndak lamo tu yo deh, sabunta nyo ndak mamaha bagai deh. Ha lah, yo pek dek sanak deh lah. Ha. Salam olahraga, cik Ruang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mangalo.